mayambu aina hanmamaktada ikoknona khurumjari aigi seireng mayamda khudon tamjari aigi seireng maming IPAM lamdam IPAM lamdam nungsibi palem panthau anina thambiramba sangai yumpham nungsiba panthau ipagi sangai nungaiba khongdoi ihun tamjaba korou numit yaipha chara chindam minajai yawam mapau nongonba puknong paungonajaido Ibung Ipa kayaga palem panthau anina nonga khrabda Ibung Ipa anibu palem panthau ni khanjaido ningon oigi eina Ibung Ipa anigi maribu ningon oigi eina setna punjaba mikupta palem panthau anibu uba phangni khanjaido Ipa oiba kayana machem oigi aibu palem imagum khanjaba ningon oigi eina harau mathoi kajaido malem leikoi tunggi Ibung Ipa kayabu kanglei ningon aiga himin kangminarpa Ibung Ipa ning khanjaido Ibung Ipa anibu palem panthau ani oihanbiba taibangbu sembiba mapu punemjari toladi masana aigi seireng matang sida loisinjare mayambu amuka hana khurumjari